Asinirohan doho dame nasian debata amatta doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus mandongani hamu. Amin. Hatani debata nagabe ojakan di hari sadarion Senin 10 April 2022. Dienet maisian buku Job 10 sia ayat 25. Ai takas do huboto mangulu do si pangulu au jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk disima sahatna dang hamatean ujung ningolu na porsea dongan saha porseaun dinamadabu hita di bagasan dosa nunga hamatean gabe jabarta ai upa ni dosa ima hamatean sian orbuk jalamulak do hita gabe orbuk alai dung dipadinggan debata hita marhite Yesus Kristus dang be hamateani ujung ni parpudi dingolutta justru gabe pardenggana do hamateani asaboi rapita tu debata tung pesongoni sai dihabiari di pasiding jala jojo dang tarjalojol mahamateani pola adong tradisi nambambahin orbuk ni bakke gabe na putu sadahau asahira na toktong mangulu na matei akadongan saha porseaun nunga gabe bakal hati goran Yesus Kristus dihita dinanaing bongot tita manaringoti ari hamamate ni Yesus Kristus tu ari Jumat naneng roh dipa ibaru dotong parningotota dihaluau nang pinaradena ay mangulu do ibana tung pemate jala dipangulu do hita muse tung pe ayot tahamatean ido na margogoyon si Job ditikki manaon hapor sukoni taluk ibana marpanidangion songon parbue ni panadayon na dituhani lamanada mahita dituhata na tahapor siai ima Yesus Kristus ibana do debata na mangulu do debata na mate. Amin. Horas selamat beraktivitas madihita.